maksudnya masalah di lokasi. Lokasi. So next tadi kira kategori masalah umum yang diberikan pos dalam penyuntingan. Which is penyuntingannya sekarang ada kami demo selepas Karapatan akan sebelum kuis kita balik tengah hari kami akan bagi 3 bulan. Jadi kita boleh prepare sikit. Sekarang sekolah Patang ada praktikal. Lepas praktikal itu hasil yang kita rakam itu baru kami lihat sama-sama dalam post production atau editing. So kita akan melihat yang kita rakam macam mana usulnya di dalam editing. Dan yang kami selalu tekankan pasal biar tak diusai yang background noise itu di dalam editing, macam mana caranya. Itu lah pertama. Okay, so dah apa? Ini kami cakap di awal pasal post production ini. Okay, yang antaranya satu level audio indah consistent. So volume antara ya kan masa editing kan dia ada cut dari satu shot ke shot yang lain. Okay, so ada yang suaranya tidak bertambah lah. Macam kadang satu scene itu 2 orang bercakap, tapi dia punya mic nyaring, saya punya rekam. Sepatutnya Macam ni sini macam ni. Suara tu buat kan, suara yang dibuat tu. Okay, mic ni. Masalah mic tu. Okay, belakang. Siapa? Dia. Dapat kira di belakang. Okay, so ini kadang ataupun walaupun tak seorang penceramah lah katakan. Okay, ia bercakap kan seorang saja walaupun satu mic, tapi mungkin kita ada ambil lain-lain angle supaya kita edit, tapi indah di adjust suara. So ada tinggi ada rendah. Itu yang dah konsisten lah. Okay, dan nombor 2 bunyi latar dan selaras antara potongan. Ada faham tak? Macam di sini ternyata bunyi apa ni macam sebelah bunyi ada di sini mungkin ada macam kira. Contohnya dalam sifas. Drama lah, Drama. Kami 2 bercakap. Okay, belakang sifat ada aircon yang ada aircon pun ada kipas lah. Ada kipas. Ini tak ada. Sebelah sini tak ada. Kita rakam dua ni kita 2 orang. Ya, ini ada bunyi kipas. Sini ada. Sini ada bunyi kipas. Sudah editing, kita tampilkan kan, bercakap anda tampilkan. Karena sini bercakap ada bunyi kipas, ini tak ada. Kita bising dah. That's why anda isi nyalakan background tu. Mungkin bunyinya kalau kipas itu kalau ada barang berlaku, sekiranya kipas itu nyaring mana bunyinya, rakam kipas itu dah, rakam bunyinya. Rakam sepanjang macam 2 minit ke kurang lain suruh diamlah. Kipas itu. Masih ditinggal baru tak ditemukan. Yes, sama juga macam itu. Kalau syuting drama, Tutup aircon. Construction jauh pula. Nanti kedengaran masih. Kedengaran masih ya? Kedengaran masih ada bunyi construction nanti. Sekejap ada ada. Payah tu. Ada. Payah kan sing kan tu. Tapi dia direkam macam kereta pun ada bunyi kereta ada lintas kan. Orang cakap ini kan bunyi itu kereta. Rakam saja lah. Berkait kan bunyi kereta tu berkat gitu. Kata saya caranya rakam awal kereta ni kemudian ini campur sedikit. Soalnya tadi bertambah yang bunyinya. Sekarang ada gambarannya jadi kita akan tahu okey ini maksudnya. Ataupun ceramah panjang outdoor bercakap tapi belum habis kan kadang ada rakaman 2 kali sampai sini lepas tu okey tersalah cakap so lagi sekali mengulang tapi bukan dari awal ambil tangan saja so ambil tangan tadi dah hujan tadi hujan kan ada lagi di bawah atap sink so bunyi itu jadi dah konsisten lah ada je orang pelaku macam mana okey dialog tenggelam. Ini memang kadang-kadang bukan apa yang berlaku masa rakaman lah. Maksudnya suaranya bagus lah, memang bagus bercakap. Tapi musiknya tinggi. Musiknya tinggi. Tinggal lama. Atau kesalahan bahasa editing kan tinggi. Jadi ada tahap levelnya tu. Levelnya ada macam ni. Ada. Ini ada tahap levelnya sound effect musiknya berapa masa bercakap dan dia bercakap. Kemudian dialognya berapa ketinggian meter yang ada kadang-kadang kita tahu.
Itu ialah kan tuan selalu orang bercakap saya tinggal dalam suara musiknya tinggi. Betul. Itu terjadi juga kalau editor menyunting, kan dia menyunting di dalam bilik editing dengan Ya. setupnya. Kadang-kadang bergantung kepada speakernya. Speakernya ada yang edit pakai headphone. So di sini di tangan mana-mana juga. Kadang-kadang macam kita tangan okey, tapi sudah outputnya tu dari okey. Itulah bunyi nyaring ke bunyi musiknya ni. Itulah. Then Noise reduction. okay, over processing ni ya sama juga dia terlampau banyak. Yang diusai, Diusai sampai dia indah natural lah suara tu. Okay. Jadi macam robotik juga. Okay, Panning. memang di dalam editing siapa pernah pegang penyuntingan memang ada yang untuk panning studio, panning kiri Suara kanan. kita elok. Ini maksudnya kalau salah pending, kalau di itu TV, kalau salah pending, masa di TV bunyi memang ke kiri gitu. That's why kalau macam elok biasanya biar ke tengah lah, center. Mono lah biasa pakai mono. Okay, mono. Then kalau music boleh pakai stereo lah, tak masalah. Di bawahnya ada litriknya boleh pakai stereo lah. Then yang penting dialog itu jangan di stereo kan. Bagi mono. Boleh kita center, bagi center. Mix. Ini supaya bis kita tahu, mana tahu bis kita yang menyediakan bis kita yang syuting itu sudah keluar siapnya kenapa ya sebenarnya ni ya. So dia boleh masalah tu boleh berlaku di dalam post production nanti. Okay. Okay, Jump cut. Jamkan yang di sini. Okay, Tadi lah, tadi kesama tadi. ya 6/7 ni akan sama. Kan sama. Okey, ya kadang tadi mengedit video itu orang bercakap itu tapi ia terlampau rapat. So ia macam ada bernafas rasanya. Atau terlampau sambung ataupun macam kita edit antara dua orang bercakap. Kalau tadi naturally habis orang cakap. Ataupun walaupun tak real life, ya in real life bertamu-tamu cakap itu. Kalau in real life tadi boleh terima, saya telinga mata tadi adjust pak. Tapi kalau dalam TV dia akan menjadi berobot. Apa ni? Dia boleh. Dia macam terlalu tuas, terlalu close pak, terus jawab. Mesti ada space sedikit untuk audio tu, mesti ada. Macam kena post forward pulang tu. Post pulang. Dan satu juga pasalnya kalau tadi kalau in real life dengan orang yang tadi bercakap tadi melihat macam-macam kan, dia punya gesture, dia punya kadang-kadang orang itu tadi tahu dia punya nada dia macam mana. So tadi boleh faham apa yang dia communicate dengan kita ni walaupun tak laju. Tapi apabila dalam TV kita tadi observe orang lain yang tadi terkenal dan dimasukkan di dalam apa ni melalui video itu. So kadang-kadang banyakkan diproses. Tadi audiens saya banyakkan diproses apa yang akan disampaikan. So dia boleh pace-nya dia boleh terlalu cepat. Kecuali untuk movie yang kita mau efek macam itu supaya audiens terasa yang pace-nya laju. Itu memang sengaja. Tapi kalau bagi rancangan-rancangan ataupun konten yang kita mau menyampaikan sesuatu message, itu kena bagi pace untuk audiens dalam proses untuk faham apa yang menyampaikan sampaikan. Okay. Yang nombor 7 ni pun lebih kurang sama. Masa editing itu ada kena fade in kan, ada contoh atau ada kan menunjukkan sekilan. Ini yang tak mau juga kalau kan mau fade secara bawah, dia mesti gam dua-dua contoh lah. Jangan fade dua-dua, jadi bidan dalam wajah tu. Dia kadang ada yang cakap itu kan, setiap cakap itu kadang ada bekat kan, dibekat tadi kan. Kadang bekat terus pak. Dia tu mesti di fade in juga, di fade. Ya ada berapa seconds ketok? Sikit saja, sikit dalam less than 1 second. Sikit lah boleh. Dia nak mengajuk. Okey. Supaya suara tu nak mengajuk. Sebenarnya audiens kita pulang ketara. Dah ketara. Tapi kita ni yang buat audiens nampak. kita ketara artinya
percaya. Kalau macam audiens selalu cakap, mau mengajut ni, artinya ada masalah. Biasanya orang teknikal yang tahu lah berarti dia memfitnya. Kita cuma tahu lah. Dalam terus kan, kalau tukar ataupun tukar daripada satu scene kepada scene yang lain. Melompat. Mesti ya masa kita editor tu dia terasa tu kalau dia rasa mengejut. So kalau rasa mengejut boleh di fade. Dia macam transition saja sedikit. Supaya semua. Okay, timing audio indah tepat. Okay, timing audio indah tepat ini macam-macam lah. Can be bunyi sound effect atau kadang in the sync. Kalau bunyi sound effect tu yang dimasukkan artinya bukan yang real. Because kadang-kadang video yang diambil tidak tercapture ataupun kita ni mau dia lebih kejelang berkesan lagi, ditambah lagi dia punya sound effect macam cerita hantu, haunted house. Buka pintu saja macam mana kan? So yang Tapi lambat. Kalau ia dah synchronize kita Yang buat tadi buka pintu. ada masalah. Kahiran. Kahiran. Ataupun macam ada bunyi hujan tapi Dah ada hujan. kabarnya dah ada hujan. Jadi audiens akan rasakan je lah. Itu boleh berlaku je di dalam post production itu. Macam mana bah orang bercakap tapi kemudian dia audionya tu. Sama macam motor dia orang motor orang Dubai kan. Tapi bunyinya motor Harley daripada dia yang kau Untuk kau cai. Itu ah. Nengok. Selaras. Itu yang kesembilan tadi adalah untuk itulah sebelum kita ekspor. Selepas kita edit apa semua campur-campur macam-macam footage, masukkan sound effect apa semua sebelum ekspor the deliverable yang hasil kerajaan tu mesti di orang ada dinormalize dan diekspor dengan tahap-tahapnya mesti mengikut di mana kita punya platform. Macam biasanya kalau YouTube minus 9 lah, paling tingginya lah picking. BB Kalau ini memang rendah. Rendah. So kalau ada jembatan-jembatan kalau you mesti menghantar ke RGB memang ada guideline-nya. Audionya selalu level audio minus 18 ke minus 20. Di playback di komputer tadi di rumah rendah. Tapi kalau kita ingin turunkan, dah export level macam mana kita hantar ke RGB. Kalau kadang-kadang kalau orang punya yang quality control, kalau orang ngamunnya baik, kalau misalnya kalau indah. tapi kalau by right, orang sudah menyediakan Guideline. So kata dia menyediakan bahan untuk disiarkan ke RGB, so tadi mesti ikut Guide. RGB lah. So audio tu mesti jadi antara minus 18 ke minus 20. Kadang-kadang antara minus 20 kadang orang rasa rendah juga. Kadang kami pun kadang pernah kena reject juga, kena suruh up sedikit. Tapi sikit saja, minus 18, minus 17. So antara lagi balik macam mana. So kadang ada production house baru-baru, kadang kanan juga membuat video untuk jabatan kan, macam video-video campaign apa-apa, so antar kena reject masalah tu lah juga salah Audio. satunya. Kayak pasalnya tu, pasalnya kalau tapi jangan buat yang untuk macam untuk misalnya kita buat video korporat untuk di ICC main jangan pakai minus 20 yang rata tu. Biasa kita pakai YouTube yang minus 9 kah, minus 6 kah yang untuk ke TV kah pada tu biasa saja. Yang minta lulus tadi cuma yang macam RTV, YouTube saja tu, yang lain janganlah biasanya. YouTube pun sekarang kami pernah tinggi pada tu pun terima juga kan. Ya ada tu YouTube pada tokoh tinggi pun memang dia beritahu dia tokoh tingginya ada beritahu tu. Itulah. Sekarang YouTube ni auto juga kan, kau boleh cover balik, kau boleh coverkan saya barang tokoh tinggi boleh coverkan lah. Ini cuma RTV lah sama broadcasting apa lagi Netflix kah, Astro kah, apa tu tu yang Astro minta. minus 23. Tapi Astro selain daripada minus 23, orang minta lagi Dolby E. Itu yang di sini dah jalan ada orang membuat.
pasal tadi buat di Malaysia. Malaysia banyak tuh, di mana-mana production house yang audio memang ada LBE itu punya sistem. So yang kami punya bahan yang untuk keluar ke Astro, terpaksa kami ekspor dalam format yang file atau kami boleh tukar. bawa ke Astro. Dan ada orang mix lagi di Astro dijadikan LBE. So itu ada tambahan satu program itu 700 RMB. Oh. Itu 5 tahun. Dorang punya 6 servis. tahun lah dulu, dah tahu sekarang. So ya, Dolby itu juga yang membantu untuk itulah dari segi apa ni, high rate. Itu kan misalnya kalau kan tadi bagi file itu kepada orang, kalau sekiranya lead itu orang dapat melihat gambar saja, audionya tak ada. Oh, ya. Audionya jadi macam tulis. So ya itu salah satunya lah yang kira at least safety di antara masa daripada production house antar kepada Astro itu. Okay. So itu yang standard di set oleh setiap broadcaster lah, lain-lain platform, lain-lain orang punya spek. So sebelum kita ekspor, mesti cek dulu lah yang kita punya klien, kita punya platform itu apa orang punya requirement-nya. Dan mesti tadi ikut lah. Kalau tidak, kalau dikeluarkan dua kadang-kadang itulah ya. Ya jadinya lain-lain bunyinya tu, levelnya apabila keluar disiapkan. Yang Ini kira manage audio layers Masa editing, masa production, ada dialog, mana security, kalau dah. Kadang mereka itu maksudnya orang yang paling slow cakap kan berbisik. Mana security itu, jangan terbawa anda lagi, orang tapi itu. Sampai yang berbisik itu, mana security itu cakap normal. Betul lah, itu ingat ya. Dan ambience-nya ekor ke runtun ke di mana perantakan, di mana kali kedua. Pasal runtun tertentukan, hutan hutan kan di dalam. Kemudian sound effect kan sama tu, tiga dua serangan macam bunyi bom, bass. Betul? Kalau tanya bunyi ke orang gua bunyi, sampai bunyi bom, pistol, kan, pistol. Karena pasti tinggi suara kan, ini pistol bunyi efek mana apa tapak kaki ke apa dah. Ini musik ada kan antara yang musik. Ini masa bercakap, karena dia tidak bisa cakap bisa turunkan juga, bisa dialog cakap turunkan juga. Itu boleh naik ke dapat kan, itu dia punya ni. Soalnya bagi range lah, misalnya dia ikut macam dialog pun time romantik cuma ni time memujuk, maksud time marah berkelahi sampai macam Dengan sikit, ada pasal ini untuk rules ini, tapi didengar lagi dengan speaker ni rules dia, didengar kira macam range macam okey, dialog tu biar tinggi sikit, ketua macam ambient pertengahan, itu maksudnya bagi. Tapi dah didengar tu dia, mesti didengar tu jangan tu dia ikut, mesti didengar tu pentingan. Setiap film ataupun setiap ada bunyi berlainan. So ini maksudnya masa mixing, masa editing, dia lain-lain kata, lain-lain level. Maksudnya ini untuk guideline masa kita mixing the audio track itu, sudah kita akan ekspor semua delivery, itu baru di semua minus 20 ada yang minus 18, disatukan. Kira editing ini tanda sudah kan untuk delivery di embedded tu, diberikan disatukan barulah dia punya sub ataupun satu mix itu diturunkan ke minus 20 minus 23 ke minus 9 untuk ke YouTube cuma pada itu. Okey. Kita mengelirukan sedikit. Memang mengelirukan. Memang itu buat teknikal ya, tapi basic. Ini tahu sejak basic dan teknikal lagi dalam memang ada, memang ini pun 3 hari pun dah habis dia belajar tu dia boleh ni.
Kalian